Чылысай ағбында волейбол ойнерға қычатқан тексе Сибирдегі спорт ветеранары чылысшалар. Иде ауындағы тұстырды Хакасика Нинзеруда, Омсктаға Новосибирстегі, Хызылжыр Краиндағы Пазы Хонжықтывадағы командалар келпір жыңнар. Чепюл ақшы сайрына ситіктеніс болып, ұрықы алжылар келпіл баннар. Анын арда екі күн башчыткан марық программазын бүргінге қызырырға келіскін. Пустықтығының ұлық жастық спортсменерге екі спортзал керектілген паза көсініс ертенің ұра ергетері барған. Сыныпта пен пістің гимназиды уже 11-інде қате, ертірілшенді турнир ветеранырдың пен келген пістің Кончық Республика Тываның екі команды. Анан келген пістің Сайногорст, Баграт районның. Черногорская команда Вартуна, Абакана, Гермес и национальная гимназия команда. Юрнстер Мандагар время, Доллар Хильгенер, пистон по турниру Кютшилер, Анар Магатулер по ветеранам Кютшилер, пистон Баларга, Амишин Баларга, что Андар уже возраст, Кезлер Приз, уже Алтон Вачит Парилер Приз. Чахсы Кезлер Мандагар Чохта, Узорце, регион Аразан Дагмарда, Хакас гимназия за нам команда за Пазох Чингстег Уорнга Турсте. Екінші орында Сайногорск болып барған, үзінші орыны Ағбандағы Фортуна команда қолға келген. Қонжық Қызылдар команда пүл 4-інші орынға жетті.